Nawn da bawb a chroeso I sesiynau Adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn heddi yn canolbwyntio ar y lunyddiaeth gan gyfeirio'n benodol at y ffilm Dylluan Wen ac yn cael ei gyflwyno gan Mrs Meleri Light o Ysgol Gyfun Glan Taf yng Nghaerdydd. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle fydd Mrs Light yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol I chi. Os ydych gyda chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A ar y top, ac fe wnawn ni'n gorau i'ch ateb chi. Os ydych chi'n hapus I adael eich enw a'ch gyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth yn bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am unrhyw ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Allwch chi glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddi'n cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr iawn I chi, Mrs Light, a nawr draw atoch chi. Diolch yn fawr I chi. Felly, prynhawn da bawb. Bwriad y sesiwn prynhawn yma, fel y sonwyd yn fanna, ydy canolbwyntio ar adolygu llunyddiaeth. Mae'r ffocws yn benodol ar y ffilm Dylluan Wen, a heddiw yma, da ni'n mynd I fod yn canolbwyntio ar y gerddoriaeth sydd yn y ffilm, ac ar yr elfennau cerddorol sydd yn ymddangos yn nifer o'r golygfeydd. Felly, fel dwi'n dweud, nod y sesiwn ydy bod ni'n adolygu'r caneuon sydd yn ymddangos yn gefndir i'r ffilm, a dwi'n mynd I fod yn cyflwyno gwybodaeth I ddweud y gwir ar pa ganeuon ydyn nhw, beth yw cefndir bob un can, a gobeithio hefyd bod ni'n cael cyfle I drafod pam bod y gan yn berthnasol i'r ffilm ac i'r olygfa benodol honno. Iawn, felly byddwn ni'n trafod y gan, y cefndir a perthnasedd. Felly, y gan gyntaf sy'n ymddangos yn yr olygfa gyntaf 1, can y gwydd. Os sylwch chi, mae'r gan yn ymddangos yn yr olygfa gyntaf i'r ffilm, pan mae Martha yn teithio o Iwerddon I Gymru, a mae'n dychwelyd I Gymru yn dydi yn y ffilm I recordio crynodisg neu albwm. Os sylwch chi, mae yna drosleisio'r daith ar y môr, a da ni'n gallu gweld bod rhywbeth yn pwyso ar feddwl Martha. Ac yn yr un modd, tra mae'r gan yn cael ei chanu, mae yna ôl fflachiad o orffennol diweddar Martha, a mae hwnnw mewn glas. Felly os gofiwch chi, os oeddech chi'n rhan o'r sesiwn os diwetha, oedden ni'n deud bod yr ôl fflachiadau du a gwyn yn cyfeirio nôl at orffennol pell Martha, pan oedd hi yn yr ysgol, a wedyn bod yr ôl fflachiadau glas yn cyfeirio at bethau mwy diweddar. Okay? A ydych chi'n gallu gweld yn yr olygfa yma, dydy hi methu penderfynu pa agwedd o'i chymeriad i'w dangos I ni fel gwylwyr, gan I bod si pan mae hi'n dod o ddiar y gwch, mae'n gwisgo cyfuniad o ddu, o wyn, a mae ganddi hi sgarff coch. Felly mae gennych chi 3 lliw yn fanna sydd yn dangos bod yna sawl haen i'w chymeriad hi. Felly, be di cefndir y gan hon? Wel, baled boblogaidd ydy hi yn y cywair lleddf sydd yn trafod addewid Duw am baradwys wedi I ni farw. Felly, os ceisiwch chi feddwl reit, pan fyddwch chi'n trafod y ffilm ac fyddwch chi'n cymharu fo'r nofel, ceisiwch chi feddwl falla be di arwyddocad y gan hon i'r stori. Lle da ni'n gwybod, iawn, mae tynged Martha ar ddiwedd y ffilm, mae hi yn cael ei lladd yn dydi. Reit, felly gallwch chi weld gobeithio sut mae'n berthnasol. Felly mae'r gan y gwydd yn cyfeirio at rhywun sy'n dymuno marw, a wedyn un dyfyniad o'r gan mewn gobaith y caf ymadro'r cyfan. Mae yna naws drist diobaith i'r gan hon. Ia? Felly, os ewch chi nôl a gwylio'r ffilm, mae hi reit ar gychwyn y ffilm. Iawn, y gan gyntaf 1 fel ydych chi'n gweld sy'n croesi. Gallech chi ddadlau hefyd o ran pam bod y gan yn berthnasol, wel, mae'n eironig I ddweud y gwir, mae taith I farwolaeth Martha di hon, ia? A da ni'n gwybod beth yw ffawd y prif gymeriad yn y pen draw. Mae hi'n faled grefyddol, a mae hynny yn gallu adlewyrchu cefndir crefyddol Martha
achos mae hi yn ferch i weinidog hefyd yn dydi, os gofiwch chi. Dafydd Elis, I thad hi, oedd y gweinidog. A mae yna linell o'r gerdd sydd yn dweud yn unig heb rieni yn y byd. Wedyn gallech chi, ydych chi'n bod yn eich arholiad, fod yn dyfynnu y llinell yna, a mae o'n berthnasol I Martha, yn dydi, a hefyd mae o'n berthnasol I Gwen ar ddiwedd y ffilm pan mae hi yn colli I for. Felly, yr ail gân sydd yn dod yn syth ar ôl y gân gyntaf, wrth ddychwel tuag adref. Felly, os gofiwch chi, mae yna olygfa wedyn ar y tren, pan mae Martha'n dychwelyd I bentref Llan, a mae hi'n teithio drwy dirlun prydferth Cymru, drwy dirlun Gogledd Cymru. Os gofiwch chi, mae yna griw o blant yn canu'r gân hon, a mae hwyneba nhw wedi peintio am ei bod sy'n gael yn geia. Ar yr un pryd, mae cysgod yr haul wrth deithio I weld arwyneb Martha, a da chi'n gallu gweld bod gennych chi oleuni a thywyllwch wrth iddi hi deithio ar y tren, a mae hwnna'n dangos deuoliaeth I chymeriad hi. Bod hi eto ddim wedi penderfynu ydy hi'n mynd I fod yn dangos drygioni neu ddaioni yn ystod y ffilm hon. Mae Martha hefyd yn gwenu os sylwch chi. Mae hi'n troi edrych ar y plant, mae'n gwenu wrth wrando arnyn nhw yn canu, a mae'n dangos o bosib bod ti'n meddwl am ei phlentyndod ei hun. Ac yn galaru mewn ffordd am y plentyndod yna a gafodd I golli ganddi hi. Ia, bod elfen o'i phlentyndod hi wedi cael ei ddwyn. Reit, be di cefndir y gerdd? Wel, parodi ydy'r gân werin boblogaidd hon, iawn I blant, parodi ar geiriau gwreiddiol oedd wrth ddychwel tuag adre mi welais gwcwlon, oedd newydd groesi'r moroedd i'r ynys fechan hon. Ond y geiriau da ni'n clywed y plant yn ganu ydy wrth ddychwel tuag adre mi welais sebra syn, oedd yn barod am ei wely mewn pyjamas du a gwyn. Iawn, a dyna beth sy'n achosi I Martha grech wenu wrth iddi hi glywed nhw'n canu. Ond pam fod y gân yn berthnasol? Wel, mae'r geiriau sy'n cael eu canu'n cyfeirio at y zebra, sydd, fel da ni'n gwybod, yn anifail deiliw, du a gwyn. A mae'r geiriau o bosib yn adlewyrchu'r ffaith fod Martha yn dychwelyd i'w hardal enedigol yn y Llan, a nad ydy hi'n gwybod pwy ydy hi bellach. Mae modd I chi ddehongli hefyd y nos da yn y gân, fel pan mae Gwen yn deud nos da wrth Martha wrth iddi ddod at y drws. Os gofiwch chi, mae Gwen yn ateb y drws, mae'n dweud, dadi'n dweud stori nos da. Gall y nos da yna hefyd bod yn cyfeirio at derfynoldeb y ffilm a marwolaeth Ifor yn nes ymlaen yn y ffilm. O'r gara. Felly mae sawl peth mewn ffordd y gallech chi ddeud am yr ail gân hon. Reit? Felly, wrth I chi baratoi, gwylwch y ffilm eto, ond ceisiwch gwrando'n astyd ar y geiriau ac ar y llinellau sydd yn y caneuon. Reit, y drydedd gân sy'n ymddangos, iawn, ydy Mi Fym yn Gweini Tymor. A ble mae'r gân hon yn ymddangos ydy pan mae yna droslais ar ddiwedd yr olygfa ble mae Roger a Martha'n cyfarfod am y tro cyntaf, os gofiwch chi. Ia, tu allan i'r studio recordio. Wrth I Martha ganu'n swynol, mae hi'n stopio'n sydyn a mae'n rhegi. Ia, mae'n rhegi achos dydy'r broses o greu ddim wedi mynd fel mae hi isio. Mae hwnna'n dangos bod hi'n berffeithydd. Mae'n gwisgo coch, mae hwnna'n arwydd o'i pherigl hi, a'r risg ydy hi I ddynion y ffilm. A'r dynion dan sylw ydy Ifor a Roger. A da chi'n gweld hefyd bod Roger wedi cael ei gyfareddu ganddi hi'n syth. Ia, dydy o'm yn gallu tynnu lygaid oddi arni hi. Mae yna seithiad agos o wyneb Martha. Mae hi'n hunanfodlon iawn I bod hi wedi llwyddo I swyno Roger. A na dyna mae hi'n neud ynde. Iawn? A dwi'n siŵr bod eich athrawon chi'n trafod perthnasedd blodeuwedd fel chwedl. A ydych chi'n gwybod yn debyg iawn I blodeuwedd bod ti yn ceisio swyno'r dynion iddi hi gael be oedd hi isio. Reit, Mi Fym yn Gweini Tymor, wel cefndir y gân hon. Can serch ydy hi am was ffarm sydd yn bwriadu ymuno neu enlistio gyda'r fyddin a mynd dramor
A'r rheswm pan bod o'n gwneud hyn ydy oherwydd bod Gwen o dyn y coed wedi torri galon o. Iawn, felly dyna di cefndir y gan. Iddo fod dreulio cyfnod yn yr ardal a chael ei hudo gan fyd natur, mae o'n parhau i fod yn chwerw am sut nath Gwen i drino. Felly, cyn bod ni'n symud ymlaen, mae'n siŵr bod chi'n gallu gweld yn fanna yn syth bod yna gysylltiad efo'r enw Gwen a Tyn y Coed, os gofiwch chi, ydy yr enw ar y cartre, ynde? Pe mae Martha mynd i'r tacsi, Tyn y Coed, mae hi'n ddeud fel cyfeiriad. Mae'n aros yn y bwthyn Tyn y Coed yn ystod ei harosiad yn Llan, fel o'n i'n deud. Mae hi'n chwerw am y ffordd oedd Iffor wedi ei thrin hi pan oedd hi'n yr ysgol. A mae yna llinell yn y gan sydd yn dweud, yn y gerddoriaeth, sy'n dweud y llaw greulona erioed. Felly, os allwch chi feddwl sut mae hwnna'n cysylltu yn ôl efo'r ôl-fflachiad ar ddechrau'r ffilm, pan mae Iffor yn chwipio Martha Eirlys a Roger yn y ffordd mwyaf milain a sadistaidd. Felly, ydych chi'n gweld mae'r llaw greulona erioed yn gallu'n hatgoffa ni o be oedd Iffor wedi wneud yn fan yna. Okay? A wedyn mae yna llinell yn Mi Fi, Gweini Tymor sy'n deud yn y ffair glan gaeaf, mae'r milwr yn enlistio i'r rhyfel, sydd eto'n atgoffa ni o'r cysylltiad dirgel yma, oriwch naturiol bron, sydd yn mynd efo'r cyfnod y ffilm. Ia, bod Martha'n dychwelyd i'r Llan, a mae hi'n Galan Gaeaf. Felly mae'r Calan Gaeaf na bron yn gwneud ni feddwl bod hi a'i bryd ar gyflawni rhywbeth drygionus. Reit, felly tair can, iawn. Faint sgynnon ni fynd, doch? Mae gennym ni 7 arall, oce? Na i fynd mor gyflym a fedrai. Can 4, Siheliuli, reit? Felly mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar hwiangau'r pon, reit? Mae'n pontio golygfa ble mae Iffor yn gorwedd yn ei wely, neu'n gorwedd, wrth ochr Gwen yn y gwely, a mae'n ceisio ei chael hi i fynd i gysgu. Mae gennych chi'r camera wedyn yn panio i lawr corff Iffor yn y gwely, a mae o'n mynd i aneglurder tywyll iawn. Cyn symud at Martha yn yr olygfa nesaf yn canu yn y studio. A mae hi'n canu Siheliuli Mabi. Mae'r canu'n gyfeiliant, iawn, felly does na ddim offeryn cefndirol, ddim piano. Mae hi isio profi hirdeb ei llais, a da ni yn gweld yn dydan, mae cryfder Martha yn y ffilm a'r daioni sydd ganddi hi ydy ei llais, ei dawn gerddorol, a'r ffaith i bod hi yn meistroli y delyn. Okay. Yn yr olygfa yma, mae holl sylw Roger arni hi wrth iddi hi ganu, ac eto tydi o ddim yn gallu tynnu I lygaid oddi arni. Felly can rhif 4, Siheliuli. Fel o'n i'n sôn, hwianger ydi hi, i'w chanu I fabi bach, I geisio cael y babi bach yna I gysgu. Iawn? Felly fel chi'n gweld, mae plant a plentyndod yn amlygu hyn yn eitha amlwg ac aml yn y ffilm. Reit, pam fod Siheliuli yn berthnasol? Wel, mae gennych chi'r 2 riant yn ceisio cael y plant I gysgu yn fan hyn. Okay? Mae'n atgoffa nôl I blentyndod Martha, achos mae hi'n deud wrth Mary ag Iffor dros swper na fyddi wedi canu yn Gymraeg ers pan oedd hi'n ferch bach. A ydych chi'n gwybod mae dylanwad y Saesneg ar ei iaith hi. Falla o bosib bod ei thad hi wedi canu iddi hi, a bod o'n dod ar atgofion yn ôl o pan oedd hi'n blentyn, a'i thad hi'n canu iddi hi fynd I gysgu. A hefyd, ydych chi'n gwybod, wrth I chi edrych ar y geiriau, da ni'n cofio am blentyn Martha, a'i bod hi wedi teithio ar long yn mynd I ffwrdd, falle bod y llong yn cynrychioli'r pellter rhyngddi hi a'i baban, a bod yr awgrym bod y babi dal yn Iwerddon gyda'i dad. Ia? Di hwnna'n cael ei gadarnhau, ond mae yna awgrym ohono fo'n does, pe mae yna olygfa yn dangos Martha'n rhoi I phlentyn I ffwrdd. A hefyd, I orffen yn fanna, ydych chi'n gwybod bod y sain, mae'r gan yn gan hyfryd, mae'n hwianger. Yn yr un modd mae'n gallu gwneud I fabi mynd I gysgu, mae o bosib yn cael ei defnyddio I swino y dynion I ffug ddiogelwch. Achos be mae Martha'n neud I bob pwrpas ydy swino Iffor a swino Roger. Reit, can rhif 5, y gan nesa,
iawn? So fedrwch chi ddefnyddio hwn gobeithio fel adnodd adolygu wrth i chi wylio'r ffilm, iawn? Felly y gân nesaf ydy Cariad Cyntaf. Wan ta, i wneud pethau'n fwy cymleth, mae'r gân yma'n ymddangos ar fwy nag un cyfnod yn y ffilm, iawn? Yn gyntaf, mae'n gefndir i sgwrs Martha a Roger wrth i Martha nodi dim ond un ohona i sydd mwyn cyfleu pa mor arbennig ydy hi, iawn? A da chi'n gweld mae yna rhyw fath o fflyrtio cellweirus rhwng Roger a Martha fan hyn, iawn? A mae Martha hefyd yn tynnu coes Roger a mae Roger yn tynnu coes Martha, hyd at bwynt. Mae Roger yn fan hyn yn mynd cam yn rhy bell, mae o'n cyffwrdd nerf a mae o'n deud swn i ddim yn licio bod yn ŵr i chdi. A mae hyn yn cythruddo Martha, iawn, achos o bosib bod yn atgoffa hi bod ti wedi pellhau wrth i gwrw hun, bod nhw wedi gwahanu, ia? Felly mae hi yn brathu, dydy, mae hi yn ateb Roger yn ôl yn eitha chwyrn. Ydw i'n gofyn i ti, a da chi'n gweld bod y sgwrs yn dod i stop. A mae Roger yn deud fi, ia? Mae hwnna'n cyd-fynd gyda enw Myfi yn y nofel yn dydy, na Myfi di henw hi, a gallwch chi ddarllen Myfi fel Myfi, achos y person pwysica i Martha ar hyn o bryd ydy hi hun. A beth ni'n gweld yma'n hyn yn y gân hon, ydy gallu Martha i hawlio grym dros Roger a dros Ifor. Mae Cariad Cyntaf yn gân sydd yn pontio i olygfa arall, a rwan mae hon yn sicr yn olygfa byddwch chi wedi trafod, mae'n siŵr mewn manylder efo chathro neu chathrawes, ia? Golygfa Tomen y Mur. Felly, os gofiwch chi, yn anfodlon iawn, mae Ifor yn mynd â Martha i weld gweddillion Castell Blodeuwedd, a mae'n mynd i weld olrhain hanes y chwedla. Mae Martha yn ei chlogi'n coch, sydd yn dangos i pherigl hi Ifor. Mae'r gerddoriaeth Cariad Cyntaf yn dod i stop wrth i'r ddau ddechrau trafod Blodeuwedd. A mae hi'n dweud am Blodeuwedd yn twyllo i gŵr bach neis. Da chi'n gweld yma'n hyn bod Martha'n profocio Ifor. Mae hi'n sôn am rym ewyllus gronw pepr a'r modd yr hudodd Blodeuwedd gronw wrth iddi grech Gweini y tu ôl i'w gefn. Felly yn fama, mi ddylia bod chi'n gweld y parodi ar triongl serch, lle mae gennych chi Martha, Ifor a Roger mewn triongl, a mae gennych chi Lleu Llawgyffes, Blodeuwedd a Gronw. A mae gennych chi'r ddwy ferch a grym dros y dynion. Okay? Felly mae'r gân Cariad Cyntaf yn pontio'r olygfa yma hefyd. Iawn, felly, cefndir y gân Cariad Cyntaf ydy bod hi'n gân werin. Mae'n trafod teimladau dyn sydd wedi syrthio dros ei ben eglustiau mewn cariad gyda merch i freuddwydion. Iawn? Felly, nad ydy hyn yn dod yn hollol amlwg o safbwynt Ifor, ond mae'r ddau ddyn wedi cael eu cyfareddu gan Martha dydy yn y ffilm. Perthnasol ydy, oherwydd da ni'n gweld sut mae Martha yn ei hudo nhw gyda'i llais, a da ni hefyd yn gweld y dyfyniad, mae Prydyferthwch a'i Lieden yn dyfynwes. Mae bod yng nghwmni Martha yn deffro synhwyra y dynion. Iawn? Felly honna di'r gerdd, dwi'n mynd i ddeud cerdd, honna di'r gân Cariad Cyntaf. Reit, felly y gân nesaf sy'n ymddangos ydy Broga Bach. Iawn, a mae'n siŵr bod hon yn fwy amlwg i chi. Mae'n haws i'w chlywed yn dydi ar geiriau. Mae hi'n gân sydd yn pontio sawl golygfa, a mae'n ymddangos deirgwaith. Felly, tro cyntaf yn ei chlywed ti, ydy pan mae Mary a Gwen yn diolch i Martha yn y stiwdio, ar ôl i Martha helpu ddod o hyd i Gwen yn llun y morynion ar ôl i fynd ar goll. Mae Mary a Gwen yn dod at y meic, a maen nhw'n diolch i Martha. Mae Martha'n deud, ti eisiau dysgu can efo fi? A mae Gwen wrth ei bodd. Yr ail waith i ni glywed Broga Bach ydy pan mae Ifor yn dychwelyd i'r tŷ i weld Martha yn gartrefol iawn wrth y biano, yn ei gartref o, yn syth ar ôl iddyn nhw odinebu, yn syth ar ôl iddo fo y gysgu gyda Martha yn der noson cynt. Felly dydy Ifor methu deall pam bod ti yna a pam bod ti gyda Mary a Gwen, ond maen nhw'n ymarfer Broga Bach ar y biano. A wedyn y trydydd gwaith da ni yn dod ar draws Broga Bach ydy yn y cyngerdd,
pan mae Gwen yn anfodlon canu gyda Martha. A mae Martha gwneud y sŵn tapio yn dydi ar y delyn. A mae Gwen yn anfodlon canu. Reit, cefndir gan Broga Bach. Can Werin, fywiog a chwaraeus, a mae'n dangos deialog rhwng Broga a Llygoden. Maen nhw'n mynd am dro ar gefn ceffyl, a mae'r Broga yn cymryd ffansi at y Lygoden. Be mae'r Broga'n neud ydy cynnig bywyd bras i'r Llygoden. Ia, tyd efo fi i fyw bywyd yn awn i fwynhau gyda'n gilydd. Ond mae'r Llygoden yn berffaith fodlon ar ei bywyd syml, a mae'r Llygoden yn gwrthod cynigion y Broga. Iawn? Felly dechreuwch chi feddwl efo'r un yma sut mae o'n dod yn berthnasol i'n stori ni. Ia? Y Broga yn cynnig temtasiwn i'r Llygoden, ond yr Llygoden yn gwrthod. Okay? Eisiwch chi feddwl sut mae hwnna'n cysylltu efo Dylluan Wen. Felly, os da chi wedi dechrau meddwl, mae Martha'n ceisio denu Ifor yn dydi, i adael i fywyd bach teuluol. Bodlon, parchus, di-fflach, ond mae'n ceisio i ddenu fo i brofi pethau newydd. Iawn? A mae'n ddyfyniad yn dweud, cei ddigon o berlau yn dy barlwr, mi rof i ti gig i'w fwyta. Felly dyna mae'r Broga'n dweud wrth y Llygoden. Ac yn yr un modd, mae gennych chi Martha sydd yn cynnig rhywbeth newydd cyffroes i Ifor i dorri ar un donef a diflastod i fywyd o. Okay? Reit, can rhif 7, okay? Mae hon yn gan hynod o drist. Deo bach di enw'r gan. Da ni eto ni chlywed hi mewn tair golygfa. Yn gyntaf, pe mae Martha'n gwarchod i Ifor a Mary, mae'n cyfansoddi'r cyfeiliant i'r alaw a mae hiw yn deffro ac yn crio ac yn torri ar ei gwaith baratoi hi. Mae Mary a Martha yn canu wrth y piano a maen nhw'n deffro Ifor. A da chi'n cofio neu fel petai bod Ifor yn deffro o hunllef, a mae o'n byw yr hunllef yma rwan yn dydi o gael Martha'n i fywyd o. Ac yn ola, mae Deo bach i'w chlywed pan mae Martha a Roger yn gwrando ar yr album yn gyflawn cyn i Martha ddeud celwydd wrth Roger bod Ifor wedi gwneud pas â hi yn noson gynt. A dyna pryd mae hi'n dechrau chwarae y dynion yn erbyn ei gilydd. Cefndir gan, wel, can Werin drist sydd yma yn sôn am hiraeth mam am ei mab. Okay, felly, os da chi eisiau meddwl eto sut mae hwnna yn cysylltu gyda'n stori ni, mam yn hiraethu am ei mab. Okay, neu jyst roed munud bach i chi gael dechrau meddwl am hwnna. Iawn, felly pam bod Deo bach yn berthnasol ac yn ymddangos dair gwaith? Wel, cofiwch, mae Martha'n bell i ffwrdd oddi wrth ei phlentyn ei hun yn dydi, sydd o bosib yn Iwerddon gyda'i dad. A mae Mary hyd yn oed yn cael trafferth bod i ffwrdd oddi wrth Rhyw am gyfnodau hir. Ia? Os gofiwch chi, mae Ifor yn dweud Mary di bod yn gyndyn o'i adael o. Felly mae o'n fabi newydd i'r teulu, a di Mary ddim yn hoffi gadael y babi. Be sy'n uno Mary a Martha yn yr olygfa yma ydy'r ffaith bod y ddwy ohonyn nhw'n famau. Okay? Ac os da chi'n gweld, am funud bach, mae'r ddwy yn tynnu ymlaen yn dda. Maen nhw'n dod ymlaen yn dda gyda'i gilydd, maen nhw'n cael hwyl wrth y piano. Yeah? Wrth iddyn nhw ganu gyda'i gilydd. Gallech chi ddehongli hiraeth Martha wrth i fi ddeud, machgen annwyl, wyt ti'n iach. Dyro deigryn wrth fy nghofio, dim ond deigryn Deo bach. Dwi'n meddwl bod hwnna'n ddyfyniad pwysig i chi gofio gan ystyried y bydd Martha yn marw ar ddiwedd y ffilm. Iawn? Ond be sy'n cysylltu ni yn eitha clyfar y ffaith bod ti'n hiraethu am ei phlentyn, bod ti wedi deud celwydd wrth Mary, bod ganddi hi ddim plant. Wedyn, lle bod chi'n gyfarwydd ar gan hon, can rhif 8, yr olygfa nesaf sydd gynnon ni ydy pan maen nhw yn y capel, a mae Martha'n cyrraedd yn hwyr, Wele'n sefyll rhwng y Myrtwydd. Mae Ifor yn y sedd fawr,
Mae o'n flaenor yn y capel, felly mae ganddo fo rôl arwyddocaol, parchus yn y capel, pawb yn ei nabod o. Mae o'n flaenor. Mae o yn sefyll yn y tu blaen yn canu. Dych chi'n gweld agwedd heriol Martha fan hyn wrth ni weld saethiad agos o'i wyneb hi a mae'n profocio Ifor. Heb ddeud gair, dim ond drwy edrych arno fo. Mae'r saethiadau camera wedyn yn torri o un i'r llall wrth weld pa mor anghyffyrddus ydi Ifor. Mae o'n stopio canu a da ni'n gweld pa mor herfeiddiol ydi Martha. Mae'n cymryd losin gan Gwen. Dim ots gen hi bod hi'n gwneud sŵn efo'r papur, dim ots bod hi yn cnoi'r losin yn heriol. Ia, mae hi'n ceisio gwthio Ifor fan hyn. A wedyn, y cefndir, wel, emyn sgynnon ni fan hyn gan Ann Griffiths, a pwrpas yr emyn ydi ddisgrifio prydferthwch a hynodrwydd Duw, wrth iddo fod geisio'n cadw ni ar y llwybr cywir, cyfiawn yn ystod ein bywyd. Iawn, dyna gefndir yr emyn. Pam bod o'n berthnasol? Wel, un llinell sy'n arwyddocaol, os sylwch chi, iawn, ewch yn ôl a gwrandwch yn astyd, ydy ffrind pechadur. Reit, mae'n ddiddorol iawn, mae dim ond Ifor, sylwch, sydd yn canu'r geiriau yna. Dim ond fo sy'n canu ffrind pechadur. Iawn? Erbyn hyn, mae Ifor, da ni'n tynnu tuat erbyn y ffilm yn dydan, mae Ifor wedi sylweddoli i bechod. Tra nad ydy Martha yn credu bod ti wedi gwneud unrhyw beth o'i le. A dial ydy bwriad Martha dal i fod. Iawn? Felly yn fan hyn, chi'n gweld bod Ifor yn dechrau bodloni ar ei fywyd ac yn difaru y godinebu a mae o'n sylweddoli i bechod wrth ganu ffrind pechadur. Iawn? Rita, un gan sy'n ymddangos wedyn yn eitha cyflym ydy pan mae Martha ar lan y bedd, iawn, yn mynd i ymweld â bedd ei thad, a mae hwn yn digwydd ym mhresenoldeb Mrs Roberts y ddynes ginio. Ia? Ydych chi'n cofio Mrs Roberts? Felly, Mwynen Merch ydy enw'r gan hon. Da ni'n gweld y gan, neu da ni'n clywed y gan, sori, Lwn i ddeud, da ni'n clywed y gan eto pan mae Martha yn ymweld â'r ysgol, a mae hi fel petai yn anwybyddu'r ffaith bod Gwen yn cael ei bwlio gan y plant. A mae'n ymddangos wedyn yn y neuadd a mae Mrs Roberts yn ei nabod hi'n dydi. Iawn, felly mae'n eistedd i lawr efo'r plant, mae hi'n sgwrsio efo nhw, a wedyn mae hi'n datgelu i Ifor fod ganddi hi blentyn oedd wedi marw. A wedyn mae Ifor yn gafal ynddi hi yn dydi. Felly, cefndir Mwynen Merch, can serch, drist am bachgen ifanc, mae o'n canu'r goeden drwy adrodd cymaint i gariad at y ferch, ond yn anffodus mae'r ferch yn mynd i ffwrdd a'i adael o. Felly mae galon o yn gaeth iddi hi. Reit, pan bod y gan yn berthnasol? Wel, mae'n cysylltu teimladau Martha gyda'i galar am ei thad ar lan y bedd. Mae'n dangos i ni bod i gafal Martha ar fywyd Ifor, a mina sy'n dioddau bob dydd ydy'r llinell o'r gan. Mae naws leddf i'r canu sydd yn berthnasol i alar Martha wrth iddi alaru am ei thad, a hefyd i dymer Ifor pan mi o'n gweld Martha yn y neuadd. Iawn, lle mae gennych chi gyferbyniad fan'na bron yn does. Iawn, rhwng y trist a gwylltineb Ifor. Reit, felly, da ni bron yna. Iawn, canrif 10, y deryn pur. Mae gennym ni olygfa fan hyn yn ei gan sy'n pontio golygfeydd eto. Felly, os sylwch chi, tu ar diwedd rwan, mae Mary yn rhedeg ar ôl Gwen o'r cyngerdd. Mae hi'n teimlo cywilydd ac embaras llwyr bod Gwen wedi gwrthod canu. Dych chi'n clywed y gan hefyd yn y dafarn pe mae Roger yn yfed yn drwm. Ia, mae wedi cael ei siomi bod Martha di wrthod o, a mae Roger yn bod yn hen gena, yn hen ddiawl fan hyn. Mae o'n gafal raich y ddynes tu ôl i'r bar yn dydi, ac yn mynnu bod o'n cael ei oriadau i yrru. A ydych chi'n gweld mae Ifor hefyd yn gwylio hiw yn cysgu'n braf yn ei gryd, a deryn pur di'r gan sydd yn y cefndir. Reit, cefndir y deryn pur. Can werin, o safbwynt dyn sy'n gofyn i'r aderyn fynd yn llatau ar ei ranno. A fe di llatau ydy negesydd serch. Ia, felly negesydd neu cenad sydd yn cario neges o gariad o un lle i'r llall. Mae e'n hiraethu am ei gariad a mae hitha'n bell i ffwrdd.
Felly mae'r hiraeth hwnna wedyn yn effeithio ar ei feddwl o a'i deimladau fo. Mae'n berthnasol y gan yma, hond i'r gan ola ond un, achos mae'n pontio golygfeydd Roger ac Ifor fel dau ddyn. Mae Roger yn y dafarn yn yfed i anghofio am Martha wedi iddi hi wrthod o yn gynharach yn y stiwdio. Mae Ifor yn sylweddoli ar yr un pryd, mae ffôl oedd o, mae o wedi bod yn ffŵl yn twyllo ar Mary a bod i odineb orwan yn golygu dim byd. Mae o'n gwbl fodlon efo'i fywyd parchus teuluol. Iawn, felly mae'r gan yn cyd-fynd, mae'n un cefndir, mae'r ddau ddyn yn teimlo y teimladau yma. Roger yn drist, Ifor yn fwy bodlon. Wrth gwrs, da ni'n gwybod bod bywyd Ifor ar fin newid am byth yn dydan. Felly mae'r ffawd yma, di'r ffawd ddim wedi cael ei benderfynu iddo eto. Ifor ddim yn ymwybodol o beth sy'n o'i flaen o. Ac yn yr olygfa yma hefyd, os sylwch chi, dyma'r tro cyntaf Ifor ddangos unrhyw gariad at Huw. Da chi'n gweld o'n i wylio fo'n cysgu. Mae Mary a Gwen yn y gyngerdd wrth gwrs. A mae Ifor sydd wedi bod yn rowlio ei lygaid a dipyn bach yn sarhaus o Huw erioed, ac ni'n weld o fel dipyn o niwsans. Da chi'n gweld bod o'n gwirioni ar ei fab ac yn falch o'i deulu. A wedyn yn olaf, y gan olaf un ydy a ei dir deryn di. Mae'r gan yma yn ymddangos reit ar ddiwedd y ffilm. Yr olygfa olaf un yn y ffilm wedi Martha gael ei tharo gan Roger yn y car. Da chi'n cofio mae Roger yn dod ar wyb, mae'n sgrialu a mae'n taro Martha wrth iddi achub Gwen. Cyn i'r gan i wrth i'r gan ymddangos, mae yna glisando ar y delyn a da ni'n cyfleu hediad neu hedfaniad y Dylluan yn fan hyn sy'n glanio ar y car coch. Yn fan hyn, da chi'n gweld, gobeithio, pwrpas y teitl. Da chi'n gweld hefyd sut mae'r Dylluan Wen a Martha yn uno a maen nhw bellach yn un ar ddiwedd y ffilm. Felly, y Dylluan fel yr aderyn, mae pob aderyn arall yn ei gasau, a Martha o bosib fel cymeriad nad ydy pobl yn hoff ohoni. Da chi'n cofio Roger yn deud wrth i ar y dechrau, pam does na neb yn licio ti ta. Da chi'n gweld yn fan hyn bod na ryw dangnefedd achos mae Martha a'r Dylluan yn uno. Reit. A'i dir deryn di. Cefndir y gan yma, os sylwch chi, mae'n gan werin o safbwynt dyn yn gofyn i aderyn fynd yn llatau drosto i fynegu deimladau at wrthrych ei serch. Felly, debyg iawn i'r gan gynt, yn gofyn am gymorth, yn gofyn am ffafr gan y llatau. I orffen ta, perthnasedd y gan ola un yma. Wel, os sylwch chi, mae yna linellau Cymraeg a mae yna linellau Saesneg ynddi hi. Iawn, eto sydd yn cyfleu deuoliaeth Martha. A hefyd i ddangos, da chi'n gwybod, mae wedi dod yn ôl i'r pentre, Cymraes oedd hi, ond mae wedi bod i ffwrdd am amser hir. Felly mae'r gwreiddiau yn Iwerddon wedi gwreiddio ynddi hi hefyd erbyn hyn. Felly mae'n gyfuniad o'r Gymraeg a'r Saesneg. A mae yna linell yn deud, gwallt o Wele'n aur, just like a ring of gold, i ddisgrifio pryd a gwedd Martha. A wedyn mae llinell olaf y gan a llinell olaf y ffilm, os sylwch chi, yn dweud, the truth, it must be told. A dwi'n meddwl, mae hwn yn cyfleu mewn gwirionedd. Gwirionedd perthynas Ifor a Martha wedi cael ei ddatgelu ni o'r diwedd. Pam bod ti ar y daith gynllwyngar hon i'w ladd o ac i ddial arno fo. Mae'n ei feio fo yn gyfan gwbl yn dydi am farwolaeth ei thad. Bod o ddim wedi ladd o'n uniongyrchol, mae'r cyfres o ddigwyddiadau a'r trauma mae hi'n deimlo yn gwneud iddi hi fod eisiau dial ar Ifor. Ac yn fwy na dim, mae'n datgelu gwirionedd gorffennol Martha i ni hefyd yn dydi. Ydych chi'n gwybod? Da ni'n dod i wybod mae Martha ydi eirlys ydi Martha, a mae'r holl beth yn gwneud cilch taclus i ni ar ddiwedd y ffilm. Ac yn fwy na hynny, dwi'n meddwl, gan fod Gwen yn cael ei hachub, a fel da ni wedi dweud o'r blaen, mae Gwen a eirlys yn debyg yn dydi o ran pryd a gwedd ac o ran ywys Gwen, da ni'n gweld bod hanes yn ailadrodd ei hun eto, a bod Gwen
yn mynd i wynebu'r un ffawd a Martha, gan bod hi wedi colli ei thad. A dyna ni caneuon i gyd i chi yn fan yna. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad, ac os oes unrhyw gwestiynau, mae croeso i chi ofyn.